Spend our Friday with the lovely little prince, with Persian translation on Storylish. Don't forget to like and subscribe for more stories. Slowly I hoisted the bucket to the edge of the well. I set it down with great care. The song of the poly continued in my ears, and I saw the sun glisten on the still trembling water. "I'm thirsty for that water," said the little prince. "Let me drink some." And I understood what he'd been looking for. I raised the bucket to his lips. He drank, eyes closed. It was as sweet as a feast. That water was more than merely a drink. It was born of our walk beneath the stars, of the song of the poet, of the effort of my arms. It did the heart good like a present. When I was a little boy, the Christmas tree lights, the music of midnight mass, the tenderness of people's smiles made up, in the same way, the whole radiance of the Christmas present I received. "People where you live," the little prince said, "grow 5,000 roses in one garden, yet they don't find what they're looking for." "They don't find it," I answered, "and yet what they're looking for could be found in a single rose or a little water." "Of course," I answered, and the little prince added, "but eyes are blind. You have to look with the heart." I had drunk the water. I could breathe easy now. The sand at daybreak is honey-colored, and that color was making me happy too. Why then did I also feel so sad? "You must keep your promise," said the little prince, sitting up again beside me. "What promise?" "You know, a muzzle for my ship. I'm responsible for this flower." I took my drawings out of my pocket. The little prince glanced at them and laughed as he said, "Your baobabs look more like cabbages." Oh, I had been so proud of the baobabs. "Your fox, his ears look more like horns, and they're too long," and he laughed again. "You're being unfair, my little prince," I said. "I never knew how to draw anything but bows from the inside and bows from the outside." "Oh, that'll be all right," he said. "Children understand." So then I drew a muzzle, and with a heavy heart I handed it to him. "You've made plans I don't know about." But he didn't answer. He said, "You know my fall to earth. Tomorrow will be the first anniversary." Then, after a silence, he continued, "I landed very near here," and he blushed. And once again, without understanding why, I felt a strange grief. However, a question occurred to me. "Then, it wasn't by accident that on the morning I met you, 8 days ago, you were walking that way, all alone, 1,000 miles from any inhabited region? Were you returning to the place where you fell to earth?" The little prince blushed again, and I added hesitantly, "Perhaps on account of the anniversary?" The little prince blushed once more. He never answered questions, but when someone blushes, doesn't that mean yes? "Oh," I said to the little prince, "I'm afraid." But he answered, "You must get to work now. You must get back to your engine. I'll wait here. Come back tomorrow night." But I wasn't reassured. I remembered the fox. You risk tears if you let yourself be tamed. Beside the well, there was a ruin, an old stone wall. When I came back from my work the next evening, I caught sight of my little prince from a distance. He was sitting on top of the wall, legs dangling, and I heard him talking. "Don't you remember?" he was saying. "This isn't exactly the place." Another voice must have answered him then, for he replied, "Oh yes, it's the right day, but this isn't the place." I continued walking toward the wall. I still could neither see nor hear anyone.
Yet the little prince answered again, "Of course, you'll see where my tracks begin on the sand. Just wait for me there. I'll be there tonight." I was 20 yards from the wall and still saw no one. Then the little prince said, after a silence, "Your poison is good? You're sure it won't make me suffer long?" I stopped short, my heart pounding, but I still didn't understand. "Now go away, I want to get down from here." Then I looked down toward the foot of the wall and gave a great start. There coiled in front of the little prince was one of those yellow snakes that can kill you in 30 seconds. As I dug into my pocket for my revolver, I stepped back, but at the noise I made, the snake flowed over the sand like a trickling fountain, and without even hurrying, it slipped away between the stones with a faint metallic sound. I reached the wall just in time to catch my little prince in my arms, his face white as snow. "What's going on here? You're talking to snakes now?" I had loosened the yellow scarf he always wore. I had moistened his temples and made him drink some water, and now I didn't dare ask him anything more. He gazed at me with a serious expression and put his arms round my neck. I felt his heart beating like a dying bird's when it's been shot. He said to me, "I'm glad you found what was the matter with your engine. Now you'll be able to fly again." "How did you know?" I was just coming to tell him that I had been successful beyond all hope. He didn't answer my question. All he said was, "I'm leaving today, too." And then, sadly, "It's much further, it's much more difficult." I realized that something extraordinary was happening. I was holding him in my arms like a little child, yet it seemed to me that he was dropping headlong into an abyss, and I could do nothing to hold him back. His expression was very serious now, lost and remote. "I have your ship, and I have the crate for it, and the muzzle," and he smiled sadly. I waited a long time. I could feel that he was reviving a little. "Little fellow, you were frightened." Of course he was frightened, but he laughed a little. "I'll be much more frightened tonight." Once again, I felt chilled by the sense of something irreparable, and I realized I couldn't bear the thought of never hearing that laugh again. For me, it was like a spring of fresh water in the desert. "Little fellow, I want to hear you laugh again." But he said to me, "Tonight, it'll be a year. My star will be just above the place where I fell last year." "Little fellow, it's a bad dream, isn't it?" All this conversation with the snake, and the meeting place, and the star. But it didn't answer my question. All he said was, "The important thing is what can't be seen." The last part of the Little Prince story on Monday night. Don't miss it. ترجمه فارسی. سطل تا لبه چاه بالا آوردم. از این موفقیت خوشحال بود و خسته، همچنان که من بودم. آواز چرخ هنوز در گوشم زمزمه میکرد. درخشش نور خورشید را در سطح لرزان آب میدیدم. شاز کوچولو گفت، "من تشنه این آبم، اجازه بده کمی بنوشم." فهمیدم به دنبال چه میگشته. سطل را تا نزدیک لبش بالا آوردم. او نوشید. چشمانش بسته بود. آبی بود گوارا، به شیرینی یک عیدی. این آب به کلی چیز دیگری بود. گوارایش به خاطر راه رفتن زیر نور ستاره‌ها، ناله چرخ و تلاش دستان من بود. این آب برای دل و جان گوارا بود. مثل یک عیدی بود. وقتی پسر بچه بودم، ستاره‌های درخت کریسمس، نغمه‌های دعای نیمه شب و نرمی چهره‌های متبسم همین احساس را در من زنده می‌کرد. شاس کوچولو گفت، "مردمان سیاره تو 5000 تا گل سرخ رو تو یه باغ پرورش میدن. بعدش نمیتونن یه دونه گل سرخ خودشونو
تو این همه پیدا کنن؟ جواب دادم آره، پیدا نمی‌کنن. همه چیزی که دنبالش هستن تو یه دونه گل سرخ یا یه جرعه آبه. گفتم آره درسته. اما چشما کورن، باید با چشم دل نگاه کرد. بعد از نوشیدن آب می توانستم به راحتی نفس بکشم. در زیر نور آفتاب شنها به رنگ عسل بودند و این رنگ عسلی مرا شاد و سرحال کرده بود. پس این حس غمگینی چه بود که در من می جوشید؟ شاس کوچولو در حالی که به آرامی کنار من می نشست گفت تو باید سر قولت باشی. چه قولی؟ خودت میدونی. یه پوزه بند واسه گوسفندم. آخه من مسئول گلم هستم. طرحهایی را که قبلا برایش کشیده بودم از جیبم درآوردم. شاس کوچولو نگاهی به آنها انداخت و با خنده گفت باباب‌هات یه خورده شبیه گلم شدن. اوه من خیلی به باباب‌ها می‌نازیدم. دوباره خندید و گفت روباهت گوشا شبیه شاخ شدن و خیلی هم درازن. گفتم بی‌انصافی نکن شاس کوچولو. یادت باشه من قبلش فقط میتونستم مار بوها را از درون و بیرون بکشم. شاس کوچولو گفت آره میدونم، اشکالی نداره، بچه‌ها میفهمن. بعد یه طرح از یه پوزه بند برایش کشیدم و وقتی نقاشی رو به او دادم قلبم از هیجان شروع به تپیدن کرد. گفتم توی نقشه هایی تو سرت داری که من ازشون بیخبرم. اما او جوابم را نداد و در عوض گفت میدونی فردا درست 1 سال میشه که روی زمین فرود اومدم. بعد از کمی سکوت ادامه داد همین نزدیکی ها بود که فرود اومدم و سرخ شد. دوباره بدون اینکه بفهمم چرا آن احساس غریب اندوه به سراغم آمد و این سوال از ذهنم گذشت که پس این شانسی نبود که اون روز صبح 1 هفته قبل وقتی برای اولین بار تو رو دیدم تک و تنها تو این بیابون برهوت هزاران کیلومتر دورتر از هر آبادی داشتی واسه خودت پرسه میزدی. تو داشتی به جایی که فرود اومده بودی برمیگشتی. شانس کوچولو دوباره سرخ شد و با دستپاچگی گفتم نکنه به خاطر سالروز فرودت داری برمیگردی. شانس کوچولو دوباره سرخ شد. او هیچگاه سوالات را پاسخ نمیداد. اما وقتی کسی سرخ میشه آیا به معنی بله نمیتونه باشه؟ گفتم اوه تو داری منو میترسونی. شانس کوچولو حرفم را قطع کرد و گفت دیگه وقت کاره، باید بری سراغ موتور هواپیما. من همینجا منتظرت میمونم، فردا بعد از ظهر برگرد. اما من مطمئن نبودم. یاد حرفهای روبا افتادم. اگر کسی اجازه بده که اهلیش کنن خود را در معرض خطر دلتنگی قرار داد. فصل 26. کنار چاه یک دیوار سنگی مخروبه بود. بعد از ظهر روز بعد وقتی از سر کار برگشتم از دور شازده کوچولو را دیدم. روی لبه دیوار نشسته و پایش را تاب میده و شنیدم که میگفت پس یادت نمیاد اینجا دقیقا همون نقطه نیست؟ حتما باید صدای دیگری جوابش را داده باشد برای اینکه او دوباره گفت آره امروز دقیقا همون روزه، اما شاید اینجا دقیقا اون نقطه نباشه. حرکتم را به سمت دیوار ادامه دادم. هنوز هیچ کس را ندیده و هیچ صدایی نشنیده بودم. هرچند شاسته کوچولو دوباره ادامه داد دقیقا میتونی جای پاهایم را از جایی که روی شنها شروع شده ببینی. باید اونجا منتظرم باشی. امشب میام همونجا. در 20 متری دیوار بودم اما هنوز هیچ چیزی را نمیدیدم. بعد از کمی سکوت شانس کوچولو دوباره شروع به صحبت کرد. زهرت خوبه؟ مطمئنی دردم زیاد طول نمیکشه؟ در جای ایستادم، قلبم داشت از هم پاره میشد اما هنوز چیزی نمیدیدم. شانس کوچولو دوباره شروع به صحبت کرد. خب حالا دیگه برو، میخوام بیام پایین. به پایین دیوار نگاهی انداختم. از وحشت به هوا پریدم. در پای دیوار یک مار بود که به شانس کوچولو خیره شده بود. یکی از آن مارهای زرد رنگ که زهرش در 30 ثانیه میتونه یک انسان رو نابود کنه. در حالی که قدمی به عقب برمی‌داشتم هفتیرم را از جیبم خارج کردم، اما با این سر و صدایی که درست کرده بودم مار خودش بدون وحشت و عجله مانند آبی که روی زمین جاری میشه به آرامی روی شنها لغزید و صدایی فلز مانند از خود خارج کرد و به داخل سنگ‌ها خزید. خودم را به پای دیوار رساندم و شاسی کوچولو را در هوا گرفتم. صورتش مثل برف سفید بود. گفتم این دیگه یعنی چی؟ چرا با مارا صحبت میکنید؟ شال گردن طلایی رنگی را که همیشه به گردنش می‌بست باز کرده و عرق پیشانیش را پاک کردم. کمی آب به او دادم. حالا دیگر جرأت پرسیدن هیچ سوالی را نداشتم. او نگاهی به من انداخت و دستانش را دور گردنم حلقه کرد. احساس کردم قلبش مانند پرنده‌ای تیرخورده که در حال مریه می‌تپد. شاز کوچولو گفت خوشحالم موتور هواپیما تو تعمیر کردی. حالا دیگه میتونی برگردی خونه. تو از کجا فهمیدی؟ تازه می‌خواستم به او بگویم با وجود اینکه دیگر هیچ امیدی نداشتم توانسته بودم با موفقیت کار تعمیر موتور هواپیما را به انجام برسانم. او به سوالم جواب نداد اما گفت منم میخوام امروز به خونه برگردم. بعد با کم غصه اضافه کرد حالا گیریم خونه من یه خورده دورتره و یه خورده سخت‌تر.
به وضوح دریافتم چیزی عجیب اتفاق افتاده. او را مانند کودکی خردسال در آغوش فشردم. با این وجود احساس میکردم که او به سرعت داره از من دور میشه و برای نگه داشتنش از دستم هیچ کاری ساخته نیست. نگاهش خیلی جدی بود، مانند کسی که دور دست‌ها گم شده باشد. با لبخندی گفت: گوسفند تو را دارم، جعبه‌اش را هم دارم و یک پوزه بند. مدت زیادی صحبت کردم، احساس کردم کم کم داره حالش بهتر میشه. به او گفتم: شاز کوچولوی عزیز، تو ترسیدی. او ترسیده بود، هیچ شکی نداشتم، اما لبخندی ملایم زد و گفت: امروز غروب بیشتر میترسم. دوباره با احساس اینکه چیزی جبران ناپذیر در حال اتفاق است، بدنم یخ زد. میدانستم تحمل اینکه دیگر صدای دلنشین خنده‌هایش را نشنوم را ندارم. برای من صدای خنده‌های او مانند چشمه آب زلالی بود در دل کبیر. گفتم: شاس کوچولو، میخوام دوباره صدای خنده‌هاتو بشنوم. اما او گفت: امشب درست 1 سال روی زمین فرود اومدم. سیاره‌ام امشب درست بالای اون نقطه‌ای قرار میگیره که 1 سال پیش روی زمین پا گذاشتم. گفتم: شاس کوچولو، بگو این فقط یک کابوسه. این ماجرای صحبت کردن با مار، نقطه فرود و ستاره. اما او جوابی به سوالهام نداد و در عوض گفت: چیزی که مهمه چیزی که دیده نمیشه. ممنونم از وقتی که گذاشتید. لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. قسمت پایانی داستان شاز کوچولو دوشنبه شب از دستش ندید. Like and subscribe for more stories. And remember, listen, learn and enjoy with Storylish.